Montri ni khoroksa atiyo da kwlai saimaya. Atiyo da wngkha, da gana gini borok da wngkha. Chakiri chukuri yakarnai basa phaimani. Vote. Vote basa phaikha. Pass wng sinai, CM wng sinai, ani bwsai bo escort twijak, ang bo twinai, hinwi phaikha, chakiri chukuri yakarnai, je bwkhanai kheng kalainai, beauty parlour o phulwinai, sip, sip, sip. Bwkhanai kheng kalaikha hwnkhe da, o naika rok khai naithok khe vote mano ba nwng. Ha? Noni simi jagya diba, yang simi no. Chakiri chukuri yakarnai thangkha. Result ni ulo 10 tarikh o hwnkhe tamo wngkha, bwkhang kothom khe a beauty parlour thangmani abo ses kolok twi solok sok kolok twi. Hakhe mani kok sai khe phaisi bo. Tangwi ene ba? Twi bo paikha, khibo ma tangkha khe ba, lede peta. Twi bo paiya, khibo ma tangla khe lede peta khe ma phaisi na mwnamsi, mwnamsi khe. Wngliya te, sal kwthang kwthang imang nukmani bastobo da wngba. Abo sibuya buno thokok rok man le, buno thokok rok mane. Aboni bagwi se ang o kwlaio, a jwngjalo kwlaio. Oro no noro solo khalai chukar solo ses. O Noresh, raja sana cutting bwkhanai raja. Raja sana cutting ene bini khunu khobjak khe pa. Kok borok bai bokti sana phalaya. Tripura rajyo jati upojati shanti sompriti bojai narwkna bagwi. Thaisa se kokborok sao, narwkna bagwi simi se. Thaisa se sable. Oi kilani borok ba, waisa phano Agartala ma thansa jaya baksa. Borok no khe sai tongkha. Kila ba hai, Agartala hai wngya hwnkha. Hwnkha boba bisa thangna jaya, Agartala nukya khuba, hai wngkhana kha. Je thanai rok so sojak Agartala bai, so sojak kila bai Agartala so so. Hwnkhe bo kubui da sapai kha baji. Ha? Agartala hwnkhe bo Delhi hai wngkha bo. Bongso hamya, bahai khe aswk tatal sapai nijini borok no, je borok ni vote bai pass wngwi thango, a borok no bahai khe tatal sapai hino. Kila o dukan war kha, dukan kotor kotor wngkha ni sani, Agartala hai wngkha ni ta sani ta. Kaisa tongo Agartala hai wngkha mani bo, kisa kisa. Phalnai sino solya, bangkha, eyamno se sao. Chwng se bujina rwngya, chwng se bujina rwngya. Bo Agartala hai khlaina muchung mani.